przy tej granicy, wiedziałem, że następne w kolejności są już tylko obozy koncentracyjne. Mamy baraki dla imigrantów w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Sztuthofie. Mamy dużo baraków zbudowanych tu przez Niemców. Należy im założyć chipy, tak jak się pieskom zakłada, a tańsze jest oczywiście numery na lewej ręce wytatuować i wtedy łatwo się ich znajdzie. Czyli Polska będzie śmietnikiem, tak jak do nas przywozili tiry niepotrzebnych u siebie odpadów. Nie tak miało być. Apel, prawo, konstytucja. Dzisiaj właśnie o godzinie 11 zaczyna się protest w Warszawie przeciwko pomysłowi premiera Donalda Tuska o zawieszeniu prawa do azylu na pograniczu polsko-białoruskim. Obywatele RP, aktywiści, ratownicy humanitarni, wiele grup społecznych, w tym też Agnieszka Holland, z tego co słyszałem, zapowiedzieli swoje przyjście, swój protest właśnie w tej sprawie pod Kancelarią Prezesa Rady Ministrów w Warszawie. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj też połączyć z tymi, którzy tam będą na proteście, a tymczasem witam w studiu Kamila Syllera. Cześć Kamil. Cześć, dzień dobry. Nas nie ma w Warszawie, ale jesteśmy obecni duchem, wspieramy tych, którzy będą wyrażali swój sprzeciw, przeciwko właśnie pomysłowi Donalda Tuska o zawieszeniu prawa do azylu, do ochrony międzynarodowej na pograniczu polsko-białoruskim. Co to oznacza w praktyce? Jak to się stało, że z takiego państwa cywilizowanego, gdzie dzisiejsi rządzący, będąc w opozycji, nawoływali do przestrzegania prawa zapisanego chociażby w Konstytucji, teraz to prawo chcą łamać? No, wygrał pragmatyzm, który niestety stał się karykaturą pragmatyzmu, czyli rządzący wybrali rozwiązania, które są najbrudniejsze, jakie można było wybrać. Rozumiemy cel oczywiście, rozumiemy jakie przyświecały im wartości, rozumiemy, że oni w tej chwili działają zgodnie z sondażami. Natomiast oczywiście wiadomo, że naszym zadaniem, czyli tych osób, które stoją po stronie tej prawno-człowieczej tak zwanej, jest jednak właśnie stanie po tej stronie mimo wszystko, czyli my nie możemy się zgodzić i to jest jakoś tak organicznie już w tej chwili w nas mocno posadowione, nie możemy zgodzić się na pewne rzeczy, mimo tego, że część tych rozwiązań oczywiście możemy tak po ludzku zupełnie rozumieć. Ja sobie często właśnie takie pytanie stawiam, co bym ja zrobił, gdybym był rządzącym w tej chwili, jakie ewentualnie rozstrzygnięcia bym prowadził do systemu prawnego, czy jest możliwe, żeby zachować równowagę pomiędzy ochroną granicy a prawami człowieka, o czym mówiły sądy wielokrotnie. To jest nakaz po prostu. I rzeczywiście jest tak, że pewne elementy te prawno-człowiecze da się naruszyć, jeżeli ma się przyzwolenie na to jakichś tam, powiedzmy, nie wiem, europejskich struktur czy sądów na przykład. I tutaj, mówiąc o sądach, w tej chwili też zmierzam do takiej informacji, którą pewnie nie wszyscy mają, ale też dosyć była głośna w naszych kręgach, czyli o wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej sprzed kilku miesięcy. Węgrzy, którzy zatrzymali uchodźców w strefach tranzytowych i nie pozwolili im złożyć wniosków na terenie Węgier, dostali karę 200 milionów euro
plus 1 000 000 euro za każdy dzień do momentu, kiedy te nieprawidłowości zostaną usunięte. Więc tutaj wydaje mi się, że to prawo do azylu, to zawieszenie prawa do azylu, ono może się udać, może się nie udać. Ja wiem, że Komisja Europejska jest za i generalnie premier Tusk pojechał do Brukseli i tam zdobył wszelkie możliwe jakieś tam poparcie, bo to jest poparcie od osób, które rządzą państwami, które z kolei przyjmują uchodźców, migrantów od nas, bo te osoby przejeżdżają przez Polskę, więc oni też są zainteresowani takimi rozwiązaniami, no ale trzeba postawić jakąś granicę po prostu i no kto inny może to zrobić niż my. No, została nas garstka w tej chwili osób, które protestują, została garstka organizacji, które protestują. Ja bardzo doceniam wszystkie inicjatywy, które się właśnie w tej chwili dzieją, czy będą działy w tym zakresie. Nie wiem do końca, czy to się w ogóle uda, jeżeli chodzi o sprawczość, no ale wspieram po prostu. Tutaj widzimy na żywo łączenie z Warszawą, z protestującymi. To jest sygnał, streaming ze strony obywateli RP. To obywatele RP właśnie są jednymi z organizatorów tego marszu. Posłuchajmy może przez moment, o czym mówią. Ani dyrektywy Unii Europejskiej, ani własnych ustaw dotyczących pomocy tym ludziom. Prosimy Was serdecznie o... Widać, że też tam są na miejscu jakieś kłopoty z łączeniem, ale będziemy tutaj czuwać, będziemy obserwowali, co tam się dzieje. Jeżeli powróci ta łączność, to też wrócimy do Warszawy. Czy myślisz, Kamilu, że ten protest coś da? Czy w obliczu też tego, o czym mówią dziennikarze tak zwanych wolnych mediów, a ich reakcje na pomysł Donalda Tuska o zawieszeniu tego prawa do azylu jest graniczący z euforią. Wypinają dumnie piersi, mówią laudacje na cześć Donalda Tuska, który tak szybko przekonał Unię Europejską do tego pomysłu, że jesteśmy w awangardzie europejskiej, że nadajemy ton tej polityce migracyjnej w Unii Europejskiej. W związku z czym? W związku z tak szerokim poparciem społecznym i z tym, co udało się też wytworzyć rządowi Donalda Tuska, czyli przekonał większość społeczeństwa do tego, że te pushbacki, czyli wywózki na Białoruś, powinny być zachowane. Czy twoim zdaniem, Kamilu, jest jakiś hamulec, który może to powstrzymać? Czy taki protest coś da? No wracam do tego, co powiedziałem. Ja myślę, że tylko pieniądze i sprawczość pieniężną mieliśmy okazję zobaczyć przy okazji masowych cięć sanitarnych w Puszczy, kiedy też właśnie był wprowadzony zakaz cięć, ograniczony, znaczy wzmocniony finansowo i też trzeba było płacić dziennie, już nie pamiętam w tej chwili kwotę, jaka to była, to też było setki tysięcy euro, 700 000 euro dziennie i to zadziałało na polski rząd, więc mi się wydaje, że takie elementy właśnie przychodzące z zewnątrz, jak taki wyrok właśnie TSUE, który Węgry dostały 200 milionów euro, być może Polska dostałaby więcej jako większy kraj, to takie rzeczy rzeczywiście mają sprawczość. Natomiast protesty to jest jakaś tam symbolika po prostu. Wydaje mi się, że to trzeba robić, bo też nie może być tak, że ta władza powinna mieć pełen komfort w takich działaniach. No ale co możemy zrobić więcej niż psuć komfort tej władzy? No, nie mamy wpływu na ustawodawstwo, w tej chwili zresztą go nie ma. To jest tylko przecież kwestia projektowania tych zapisów. Są powoływane przykłady, jest przykład Finlandii, przy czym ona ma jakieś tam, ja też szczegółów nie znam, chyba nikt nie zna szczegółów. Tam jest więcej możliwości złożenia wniosku w kraju, więc nie do końca jest tak, że tam się po prostu Finowie zamknęli na zgłaszanie wniosków. Ruszyła transmisja, to może posłuchamy, co mówi pani Marta. Już za moment spróbujemy ten dźwięk pozyskać. Zobaczymy, jak... Czy słychać?
stroną. No, zaprotestowało w tej sprawie mnóstwo organizacji prawno-człowieczych, no ale protestują przede wszystkim te osoby, które działają na granicy i zajmują się prawami osób uchodźczych, także bardzo zapraszamy, czy już nie wiem, czy ktoś jest już z grupy Granica, a jeżeli nie, no to jest tylko taka krótka informacja, dlaczego tu jesteśmy. Jesteśmy tu dlatego, że nie wolno zawieszać prawa do azylu w żadnym wypadku, czasowo ani terytorialnie. Dobrze, drodzy Państwo, wśród organizatorów dzisiejszego protestu są ludzie, którzy tutaj stali w zasadzie co tydzień. Są to osoby związane z ruchem Obywatele RP. Zapraszam Magdę na chwileczkę. Tak jak zostało powiedziane, czasowe i terytorialne ograniczenie prawa do azylu to jest czasowe i terytorialne zawieszenie Konstytucji RP. Co trzeba? To jest czasowe i terytorialne zawieszenie Konstytucji RP i czasowe i terytorialne zawieszenie konwencji międzynarodowych. Nie tylko konwencji genewskiej, ale także konwencji praw dziecka. Ponieważ wiele z osób na granicy, osób poszukujących ochrony międzynarodowej, to są osoby poniżej 18 roku życia. Nie ma narzędzi prawnych pozwalających czasowo i terytorialnie zawiesić konstytucję i konwencje międzynarodowe. Do tego ewentualnie mogą służyć stany nadzwyczajne, w których jednakowoż zawieszenie prawa do ochrony międzynarodowej nie występuje. Ja wiem, nie ma w Polsce działającego Trybunału Konstytucyjnego. Nie ma narzędzia prawnego, żeby powiedzieć rządzącym, nie wolno wam tego robić. To jest nasze w tym momencie zadanie. Chciałabym jeszcze, żeby jedna rzecz wybrzmiała. W tym roku zostało złożonych mniej niż 10 000 wniosków o ochronę międzynarodową w Polsce. 70% z tych wniosków to są wnioski od obywateli Białorusi, Ukrainy i Rosji. Więc ta ogromna liczba uchodźców, która nas zalewa, więc przeciwko której my się mamy bronić, to jest może 2000 w tym roku. O czym my w ogóle tutaj mówimy? To jest czysta propaganda, która ma wywołać nastroje ksenofobiczne. Jest to dokładne wchodzenie w buty nie tylko PiS-u, ale i Konfederacji. Jest to działanie polityków przerażonych tym, że mogą utracić władzę. Nic więcej. Mamy bronić. Tak jak wspomnieliśmy na samym początku, czekamy na osoby, które pomagają tam na granicy. Już przechodzimy do rozmowy z Kamilem Sellerem. Za moment się pewnie zobaczymy. Kamilu, widzimy cały czas ten obrazek. Jesteś też tutaj z nami. No właśnie. Tutaj padła informacja o tym, że też... Wiesz co, tutaj Piotrek, tak wiesz, ad vocem, nie? Na szybko tego, co powiedziała ta pani. Tutaj ona ma nie do końca rację. Niestety są instrumenty takie, konstytucyjne, zgodnie z którymi można zawiesić prawa i wolności obywatelskie. Przy czym w komentarzach do konstytucji się rozszerza to na zasadzie analogii, mówiąc, że oczywiście to jest trochę taki niedopracowany przepis, bo to też chodzi w ogóle o prawa i wolności ludzi, którzy przebywają pod polską jurysdykcją, czyli są na terenie Polski, czyli nie tylko polscy obywatele. Da się to zrobić, tylko prawa i wolności obywatelskie, czyli powiedzmy prawo do azylu, tutaj jakby podciągając to prawo do azylu jako podprawa i wolności obywatelskie, ono może być ograniczone oczywiście wprowadzeniem stanów nadzwyczajnych, które są 3 w Polsce. Natomiast można też zrobić to ustawami, czy takimi specustawami, tylko że to musi spełnić pewne warunki po prostu. Musi przejść właściwą ścieżkę legislacyjną z odpowiednimi terminami, zobaczymy, czy tak się stanie. Musi być proporcjonalne przede wszystkim, czyli to musi być zachowanie rozsądnego balansu między tym, co ograniczamy, a tym, czego bronimy. Więc to się da zrobić. Także tutaj w tym zakresie się z panią, która się nie zgadza.
Natomiast jeżeli mogę wejść rzeczywiście w słowo, Kamilu, tutaj mamy teraz połączenie z Maćkiem Piaseckim. Pozdrawiamy Cię, Maćku, dziękujemy, że jesteś też z nami. Wszystkich widzów zachęcam do wspierania Maćka na Patronite. Maćku, czy możesz nam opowiedzieć, co teraz tam się dzieje, o czym mówią uczestnicy tego protestu? Słyszeliśmy przemówienie jednej z osób. Jak teraz sytuacja wygląda? W tym momencie jest chwila przerwy, oczekiwanie na osoby, które pomagają na granicy. Trwa tutaj muzyczny występ samby bębniarski. Niestety osoby protestujące nie mogą wejść na jezdnię tutaj pod bramą kamerę, ponieważ policja nie zezwala na coś takiego. Osoby ustawiły się tutaj dlatego, że mniej więcej w tym czasie mają wjeżdżać osoby z rządu tutaj na posiedzenie. Natomiast są takie sugestie ze strony aktywistów, że mogą, że cytuję, jak szczury za czasów PiS-u jednak wybrać inną drogę po to, żeby się skonfrontować z osobami. Bo myślisz, Maćku, że jest szansa, że któryś z polityków wyjdzie do protestujących? Bardzo bym chciał, żeby tak było. Kiedyś to był okej, natomiast wydaje mi się, że po 8 latach rządów Prawa i Sprawiedliwości zmieniły się na tyle, że już specjalnie o tym nie pamięta. Tutaj to nie jest pierwszy raz, kiedy osoby związane z tematem pomocy humanitarnej na granicy zbierają się pod kancelarią premiera. Nigdy taka sytuacja się nie wydarzyła. Wedle moich informacji też nigdy nie pojawiło się jakieś zaproszenie ze strony środowisk. Maćku, jeżeli relacjonujesz i będziesz mówił z twarzą skierowaną do kamery, to wtedy słychać Ciebie wyraźniej, bo tam rzeczywiście jest tumult. Ach, dobrze. Dobrze. Spróbuję się tak przesunąć, ale być trochę dalej od bębnów. Staram się też po prostu widzieć, co się dzieje. Maćku, czy w ogóle w Warszawie widać ten problem pogranicza, też z perspektywy naszej, ratowników humanitarnych, mieszkańców, czy tylko jest to słyszalne, o czym mówi Donald Tusk i media? Znaczy, to też zależy, o co pytasz, mówiąc, widać pogranicze, no bo to pierwsze, co mi się na myśl... Czy na bieżąco ludzie w Warszawie mają informacje o tym, co się dzieje w podlaskich lasach? Obawiam się, że to jest coś właśnie, co dostarczasz ty. No tutaj tak naprawdę ja bym chciał wiedzieć lepiej, co się dzieje, natomiast zdaje się, że jak rozmawiam z ludźmi, to te informacje są szczątkowe. Zresztą nie jest to na tyle już mocny medialny temat, tak jak kiedyś, żebyśmy mieli informacje z różnych źródeł i żeby... A jak sądzisz, Maćku, z perspektywy dziennikarza niezależnego, dlaczego media tego głównego nurtu nie informują, nawet mówiąc o tym pomyśle Donalda Tuska, nie pokazują nas, nie pokazują ludzi, którzy są w podlaskich lasach, tylko jest rozmowa o nich, ale bez nich? Myślę o tym dwutorowo. Z jednej strony to jest kwestia pewnego stałego niedofinansowania mediów i tego, że wysłanie w ogóle osób do tego, żeby rozmawiać, jest problematyczne, ale myślę, że to jest też trochę kwestia takiego głosu sumienia, że no, trudno moralnie dyskutować z osobami na granicy, a jednocześnie, które pomagają na granicy, a jednocześnie widzowie, szersza publiczność, no jak też wynika z sondaży, nie jest przychylna akcjom pomocowym. I myślę, że to jest trochę też kalkulacja ze strony mediów. Natomiast no, trudno mi dokładnie decydować.
Maćku, ja Ci bardzo Ci dziękuję za te relacje. Jeżeli będziesz w trakcie tego protestu jeszcze miał okazję połączyć się z nami, jeżeli coś się wydarzy, będę czekał na sygnał od Ciebie, będę miał Ciebie na podglądzie. A za te relacje bardzo serdecznie Ci teraz dziękuję. Przeniesiemy się też do streamingu, do relacji obywateli RP, żeby posłuchać, co się aktualnie tam dzieje. Dziękujemy Ci, Maćku. O czym przemawia Paweł Kasprzak. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Za moment się też przeniesiemy tam. Kamil, Ty słuchałeś też tego, o czym mówi Maciek Piasecki. Czy Twoim zdaniem celowo też media nie współpracują, że tak powiem, z Donaldem Tuskiem i nie robią takiego przedpola, nie służą też propagandowo rządowi po to, by polskie społeczeństwo szybciej wyraziło zgodę na łamanie prawa na pograniczu. Chodzi o zawieszenie prawa do azylu i o wywózki. No w tej chwili sytuacja się odwróciła 180 stopni i opcja rządząca w tej chwili ma tak naprawdę pełnię tych mediów głównych, czyli generalnie jest tak, że i telewizja publiczna i TVN w tej chwili grają w drużynie rządu. Więc trudno, żeby narracja nie była narzucana w tej chwili z siłą taką, jaką narracja PiS-u była narzucana przez te tam kilka lat ostatnich. Więc oni mają wpływ na to, żeby kształtować w tej chwili poglądy ludzi i robią to bardzo, tak bym powiedział, bezwzględnie po prostu, używając języka przykrego. Może nawet możemy mówić o tym, że to jest język nienawiści, bo jak tu ocenić wypowiedź ministra Sikorskiego, który mówił o tym, że nie będzie udzielany azyl watachom. No więc tak, jest tak, że media w tej chwili odcięły właśnie temat granicy od samej granicy. On sobie tam gdzieś w tej chwili krąży w takich bardziej strefach politycznych i strefach właśnie, które są ubarwione obrazkami, których my widzimy mniej na granicy, a których ludzie z Polski, z tej części Polski pozagranicznej widzą więcej, czyli oni widzą głównie właśnie te hordy uzbrojonych, atakujących młodych mężczyzn, a my widzimy też innych ludzi, którzy wymagają pomocy ciągle. Ja tutaj ciągle wracam do tego, że te obrazki, które oni serwują ludziom, są oczywiście prawdziwe i nie możemy zaprzeczyć, że tak nie jest, że są grupy, które atakują. Są grupy, które są brutalne, agresywne, są sprawcy typu właśnie zabójca sierżanta Sitka. Natomiast to jest mniejszość i o tym się już nie mówi, to jest mniejszość. Te tysiące ludzi, które przechodzą przez granicę, przecież w tej chwili wydaje się, że właściwie nic się nie dzieje, a patrzyłem na statystyki, to jest do 20 osób dziennie potrafi wezwać pomoc z lasu. To są te osoby, które nie atakują, po prostu przeszły i poszły. Tylko o tym już się nie pamięta, o tym się nie wie, o tym się może nie chce pamiętać w tej chwili już. Bo tylko takie męczliwe osoby, typu właśnie my na przykład, o tym gadamy. Ładnie to nazwałeś, nas męczliwe. Przypominamy. No tak, bo to jest męczliwe w tym sensie, nie że upierdliwe, nie chciałem nas tutaj jakoś tak specjalnie, tutaj nie wiem, nas może poniżać, ale chodzi o takie męczenie, o to, że jest zmęczenie też po stronie tej odbiorców, czyli jest zmęczenie Ukrainą, jest zmęczenie właśnie konfliktem z Białorusią, jest zmęczenie granicą polską. Ja tylko tutaj dodam, że tutaj było pytanie, mówiliśmy o tym, gdzie odbywa się protest. Andrzej Zieliński jeszcze raz dopytuje, protest odbywa się przed siedzibą premiera, kancelaria premiera Rady Ministrów. Okej, wracamy, Kamil, do twojego wątku. Ja tutaj jeszcze chciałem nawiązać na chwilkę do tego, co mówiłem wcześniej. Znalazłem przepis w Konstytucji, mogę go odczytać, bo to jest chyba właśnie clue sprawy. To jest artykuł 31 ustęp 3 Konstytucji i brzmi on następująco. Ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw mogą być ustanawiane tylko w ustawie i tylko wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie dla jego bezpieczeństwa lub porządku publicznego, bądź dla ochrony środowiska, zdrowia i moralności publicznej albo wolności i praw innych osób.
Drugie zdanie, ograniczenia te nie mogą naruszać istoty wolności i praw. I tutaj są właśnie te kluczowe rzeczy, o których mówiłem, czyli po pierwsze muszą być ograniczenia tylko ustawowe, po drugie muszą być proporcjonalne, czyli i celowe, czyli muszą zapewniać w państwie demokratycznym, czyli z zachowaniem zasad tego państwa, pomagać bezpieczeństwu lub porządkowi publicznemu. Natomiast konieczna rzecz, o której też mówiłem, to jest to, że te ograniczenia nie mogą naruszać istoty wolności i praw. Chodzi o to, tutaj się używa takiego fajnego sformułowania w doktrynie prawnej. Chodzi o to, żeby prawo nie było wydrążone po prostu, że wydrążenie prawa z jego istoty powoduje, że to prawo przestaje być prawem. Jeżeli na przykład zawieszenie prawa do azylu zrobimy w ten sposób, że ono będzie właściwie absolutne po prostu, albo na przykład będzie oparte na dyskryminacji, czyli że jedni mogą wnioski składać, a drudzy nie, to w tym momencie mamy i wydrążenie prawa i jednocześnie mamy też naruszenie reguł demokratycznych, więc zobaczymy, jak to pójdzie rządzącym. Ja sobie trochę nie wyobrażam tego, żeby ograniczenie wolności konstytucyjnych na podstawie artykułu 31 ustawowe, żeby ono było w ten sposób sformułowane, że jedni po prostu cudzoziemcy mogą, a inni nie, a różni ich tylko to, w jaki sposób dostali się do Polski. I tutaj tu wchodzimy w temat konwencji międzynarodowych, czyli na przykład konwencji z Palermo, gdzie tam jest taki specjalny protokół. To jest też bardzo fajna rzecz. Na to zwrócili uwagę pracownicy, właściwie może nie pracownicy, tylko osoby współpracujące, działające na zlecenie Instytutu Prawa Karnego w Krakowie, Krakowskiego Instytutu Prawa Karnego, którzy wspomnieli, że ten protokół, załącznik do protokołu z Palermo usuwa bezprawność przekroczenia granicy przez cudzoziemców, czy de facto tak naprawdę nie za bardzo na gruncie konwencji mamy możliwość wprowadzenia tutaj ukarania tych osób za to, że przeszły przez granicę. One się znajdują po prostu w stanie, znaczy są przemycane. Są przemycane. I taka kategoria osób jest właśnie, podlega pod przepisy tego załącznika do konwencji z Palermo i jest usunięta bezprawność tego przekroczenia. Jeżeli taka osoba naruszy prawo, to nie dostaje mandatu. Nie dostaje mandatu za przebywanie w strefie. Nie ma postępowania karnego, które się wiąże z artykułem 264 na przykład kodeksu karnego o tym, że nielegalnie granicę przekroczyła. Jeżeli zrobiła to przy wsparciu innych osób, bo wtedy jest to przestępstwo, czy z użyciem przemocy, te rzeczy są wyłączone. I tutaj też wspomnę takiej ciekawej właśnie rzeczy, o której się wypowiedzieli właśnie pracownicy Instytutu Krakowskiego Prawa Karnego, że wprowadzenie przepisów dotyczących uprawnienia do użycia broni, czy użycia w ogóle po prostu środków przymusu bezpośredniego na granicy, z naruszeniem reguł, z naruszeniem procedur, czy to o czym było głośno w pewnym momencie w Polsce, to ono może doprowadzić do tego, że taka osoba, którą chroni ta właśnie konwencja, ta konwencja z Palermo i ten załącznik nieszczęsny do niej, to może sprawić, że jeżeli żołnierz złamie prawo, używając broni czy innego środka przymusu bezpośredniego wobec tej osoby, to ta osoba de facto będzie mogła się w sumie bronić, używając przepisów o obronie koniecznej. Dlatego, że jej zachowanie zgodnie z tym protokołem nie jest bezprawne, czyli ona się będzie broniła w tym momencie przed osobą, która prawo narusza. Czyli mamy ten taki absurd tutaj. I tylko jeszcze raz podkreślam, nie chodzi o osoby, które atakują granicę z uzbrojeniem, z wyposażeniem niebezpiecznym, z instrumentami jakimiś tam właśnie przymusu, z gazem nawet, bo przecież wiemy też, że atakują granicę cudzoziemcy używając gazu na przykład, czy oczywiście noży. Nie było jeszcze mowy o broni palnej,
Nie wiem, czy będzie eskalacja, być może broń palna też kiedyś się pojawi. Natomiast chodzi o osoby, które po prostu te granice przekraczają, bo uciekły przed wojną, skorzystały z pośrednictwa przemytników i nie mają innego wyjścia, muszą przejść po prostu. Nie są w stanie się już w tej chwili cofnąć do Białorusi, do jakiegoś miasta. Nie są w stanie po prostu wyjść z tej pułapki, bo te osoby, one nie siedzą w tej głuszy przy ogniskach bez jedzenia często i w atmosferze właśnie przemocy, tak sobie. Po prostu one muszą przejść do Polski i tyle. I tutaj się zaczyna właśnie ten element, tutaj wkracza w tym momencie ten załącznik do protokołu, do konwencji z Palermo. I ochrona tych osób, czy ochrona tak naprawdę sposobu ich przekroczenia, czyli że ono nie jest bezprawne. Tylko się nie boją przyjść tu i nie boją się ubiegać o nasze prawa. Natomiast posłuchamy. Dobrze, to posłuchamy. za tym murem jest bardzo wiele. Marek Książek. I to są osoby, które też potrzebują zwykłego prawa. Jak mówią czasem, potrzebujemy kilku metrów kwadratowych spokoju. Niekoniecznie za kratami, niekoniecznie do środkach detencyjnych. To są osoby, które tu przychodzą, żeby nam pomóc, żeby z nami pracować, żeby być tutaj i żeby móc gdzieś wychować w spokoju swoje dzieci. Tyle. Dziękujemy. To było wystąpienie Marii Książak, która mówiła właśnie o ludziach też tych przekraczających pogranicze polsko-białoruskie. Relacja na żywo, dzięki uprzejmości obywateli RP. Chciałem się spytać, Też być może za moment ktoś, kto przeszedł granicę, kto jest też schowany pod tą maską, zechce się wypowiedzieć, bo wiemy, że te osoby są też w Warszawie. Ja ostatnio byłem na zaproszenie Fundacji dla Migrantów Dobry Start z Mateuszem Rybakiem. Byliśmy na takiej uroczystości i tam spotkaliśmy dziewczyny z Etiopii, które przeszły pół roku temu przez pogranicze polsko-białoruskie. One między innymi przygotowywały posiłki też, które tam były serwowane podczas tego miłego spotkania. Ci ludzie są tutaj. Przez rok dziewczyny te opowiadały, próbowały przejść przez granicę białorusko-polską. Możemy sobie wyobrazić, co w tym czasie tam przeżywały. To są trudne momenty, trudne chwile. Białoruś nie jest bezpiecznym państwem, a o tym zdaje się zapominają albo cynicznie mówią coś innego politycy też związani z obozem władzy. Wcześniej mówił tak Mariusz Kamiński, że Białoruś jest państwem bezpiecznym, że nic tam cudzoziemcom nie grozi. Teraz podobne sygnały są wysyłane przez tych, którzy są związani z obozem władzy. I to jest manipulacja, to jest oszukiwanie ludzi, bo na Białorusi cały czas opozycja białoruska jest nękana, gnębiona. Andrzej Poczobut siedzi w więzieniu. Wielu cudzoziemców, też tych, którzy tam przyjeżdżają, gdzieś są nawet w Mińsku czy w Grodnie, to z relacji słyszymy o tym, że wcale nie jest im tam łatwo, a gdy dostają się już na te tereny przygraniczne po stronie białoruskiej, no to tam już podlegają absolutnie działaniom białoruskich służb. Są bici, są pogryzieni przez psy białoruskiej Straży Granicznej. Więc ta rzeczywistość wcale nie jest taka prosta i to zawieszenie azylu osób, które dostaną się do Polski nawet nielegalnie, będzie skazywało ich już w obliczu tego nowego prawa sprzecznego z zapisami w Konstytucji chociażby, będzie skazywało tych cudzoziemców na dalsze cierpienie, na łaskę i niełaskę białoruskich siepaczy, bo tutaj co można powiedzieć o służbistach, którzy wykonują ślepo rozkazy Łukaszenki, mają destabilizować Europę poprzez ten kryzys humanitarny i to robią. I też jestem przekonany, Kamilu, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale tak naprawdę to też tej białoruskiej propagandzie chodzi. Oni polują na ujęcia z pushbacków ze strony polskiej. Oni nakazują cudzoziemcom filmowanie polskich funkcjonariuszy. Jeżeli takiego nagrania nie dostaną od ludzi wyrzuconych
z Polski na Białoruś, no to wtedy jest bicie, jest agresja, żądają tego siłowo, agresywnie i tutaj Kamilu, jak się spodziewasz, jak białoruska propaganda rozegra, ona już w zasadzie rozgrywa to, jeżeli stanie się faktem właśnie to, że te prawo do azylu zostanie w Polsce zawieszone? To jest, Piotr, to jest to, o czym mówimy od samego początku, bo my to mówimy jako osoby obserwujące też serwisy białoruskie. Na przykład ja w pewnym momencie codziennie patrzyłem na profil Twittera Straży Granicznej Białoruskiej, żeby zobaczyć, jak oni się właśnie, jak oni międlą każdy temat związany z upadkiem wartości europejskich. I to jest, jak ktoś mi mówi, że ja jestem takim, no oczywiście płatnym pachołkiem, wiadomo, zarabiamy na tym duże pieniądze, że jestem idiotą Łukaszenki i tak dalej, poszczecznym idiotą, no to ja w tym momencie, bo sprzyjam przemytowi, to ja w tym momencie wyciągam argument, zajrzyj do propagandy białoruskiej. Nasze działania na granicy, które ograniczają na przykład skutki śmiertelne właśnie tych działań białoruskich, czy ograniczają liczbę ofiar, liczbę kalek, które się pojawią w polskim systemie opieki zdrowotnej, bo myśmy wyciągali przecież ludzi z takich stanów, które zagrażały ich życiu. To tak naprawdę my w tym momencie robimy złą robotę dla Łukaszenki, bo humanitarne traktowanie cudzoziemców jest nie na rękę i wystarczy naprawdę raz, dwa do tego profilu białoruskiej straży zajrzeć, żeby takie rzeczy zrozumieć. Natomiast osoby, które nas hejtują, naprawdę są zaimpregnowane na tego rodzaju argumenty. Przecież nie po to się przenosi zwłoki cudzoziemca zmarłego po białoruskiej stronie pod płot, żeby tego nie, no jakby to są elementy, to jest teatr po prostu i ten teatr trzeba zrozumieć i trzeba wyważyć też jakieś wnioski. Więc jeżeli ktoś mówi, że ja pomagam przemytowi, bo daję nadzieję, to mówię nie. Moje działanie polega na tym, że na przykład pomagam polskiemu systemowi opieki medycznej, bo go odciążam, pomagamy szukać zwłok czy osób zaginionych, czyli wręczamy policję w tym zakresie na przykład. Zgłaszamy mnóstwo osób do Straży Granicznej, które chcą się ubiegać o ochronę, czyli de facto wypełniamy lukę, która się stworzyła poprzez nielegalne przepisy wprowadzone przez koalicję poprzednią, czy tak naprawdę wspomagamy w tym momencie praworządność w Polsce. Ja mogę dać naprawdę dużo kontrargumentów, i też przez te działania właśnie zapobiegamy temu, żeby w lasach polskich nie wydarzały się jakieś spektakularne śmierci czy duża liczba tych zgonów, co by było na rękę Łukaszence, bo on przecież pokazuje, jak Unia Europejska jest zgniła, jak jest pełna hipokryzji i tak dalej. Więc te nasze działania zapobiegają temu po prostu. Ja rozumiem oburzenie, rozumiem oburzenie ludzi, którzy z daleka to obserwują i mają dosyć czarno-białe myślenie, ale mamy zupełnie inną sytuację, zupełnie inny punkt odniesienia. My widzimy tych ludzi, to o czym mówiłeś, to o czym mówiła Maria Książak, my widzimy zwykłych ludzi po prostu. Ludzie w mediach, ludzie, którzy oglądają media, widzą innych ludzi niż my widzimy. My nie mamy kontaktu bezpośredniego z osobami, które... Dobrze, teraz połączymy się z Kamilu z Warszawą, bo Agnieszka Holland mówi. Czuję tą ogromną konfuzję, ogromne jakby poczucie sprzeczności, nadziei i spełnienia, które są wśród ludzi. Byłam na Igrzyskach Wolności w niedzielę i mówiąc o tych decyzjach rządu i Donalda Tuska w sprawie likwidowania prawa do azylu, prawa człowieka zupełnie podstawowego, łamaniu konstytucji. Siedziałam obok Roberta Hojdy, przystanek Konstytucja i naprawdę miałam bardzo głębokie poczucie jakiejś jakiegoś
nie wiem nawet jak to nazwać. Kłamstwo, rozczarowanie, ale też właśnie konfuzja, że co to znaczy, że to, czego broniliśmy przez te 8 lat, z takim poświęceniem często, wielu tutaj spośród nas poświęciło te 8 lat życia, swoje zdrowie, swój dostatek, swoje życie zawodowe, rodzinne, dlatego że myślało, że to słowo nie jest tylko pustym słowem, konstytucja. No i teraz ta konstytucja po prostu przy aplauzie większości społeczeństwa, które zostało zmanipulowane, no taką najprostszą propagandą strachu, które żywi się kłamstwem, rasizmem, propagandą, nienawiścią. Jakby zrozumiało, że to były tylko pozory, że to, co politycy dzisiejszej władzy nam mówili, kiedy byli w opozycji, to były tylko pozory. To był pewien taki chwyt. W międzyczasie miałam szereg spotkań online, ponieważ nasz film Zielona Granica ciągle krąży po świecie i przy okazji pokazywania go jest dużo spotkań, było takich spotkań osobistych, odbyłam mnóstwo i we wszystkich właściwie krajach Europy, prawie że w Stanach Zjednoczonych i gdzie indziej, a teraz odbyłam je głównie online i miałam właśnie spotkanie z widownią w Amsterdamie i tam znalazł się między innymi jeden z wybitniejszych specjalistów od spraw migracji i rozmawiając właśnie w takim gronie ekspertów tam z tą widownią, uświadomiłam sobie to, co przecież wszyscy tutaj wiemy, że nie mamy kryzysu migracyjnego w tej chwili, że liczba migrantów na granicach Europy jest mniejsza niż była przed rokiem, przed 5 laty, no na pewno mniejsza niż była w okolicach roku 2015, że jest to kilkaset tysięcy ludzi rocznie. Znamy również liczby tych, którzy na tej granicy ubiegali się o ochronę międzynarodową, o azyl. Są liczby poniżej 2000 osób. Czy naprawdę to jest największe niebezpieczeństwo, które nam teraz grozi? Czy naprawdę mamy zaprzepaszczać wszystko, co stanowiło szczepionkę przeciwko faszyzmowi, nacjonalizmowi, rasizmowi po II wojnie światowej? Mamy to skopać, uznać to za niepotrzebne, ponieważ kryzys migracyjny to jest parę tysięcy osób na naszej granicy, czy paręset tysięcy ludzi na granicach Europy. Migracja jest, była i będzie. Jest często wyzwaniem, jest często problemem społecznym, ale ten problem zrozumieli to politycy najpierw populistyczni i prawicowi, a teraz zrozumieli to ci centrowi. Ten problem to nie jest problem migracyjny, to nie jest kryzys migracyjny, to jest kryzys polityczny. To jest kryzys polityczny i rzeczywiście zobaczyli w tym ci politycy polityczne złoto, ci z jednej i z drugiej strony. I pomyśleli, że najłatwiej będą zdobywać wyborcze zwycięstwo, stwarzając problem, szczując na ludzi, konstruując figurę wroga, migranta, kozła ofiarnego, zagrożenia i następnie to rozwiązując niby to w taki sposób, który wydaje się radykalny. Łamiąc jednocześnie prawa, które są również naszymi prawami. Jeżeli dla Europy stanie się jasne, że azyl jest pustym dźwiękiem, to może się okazać, że za rok, 2, 3, kiedy my znajdziemy się tutaj na tej granicy wschodniej, skąd jest prawdziwe zagrożenie, nie w postaci ludzi o innym kolorze skóry, ale tych, którzy manipulują możliwym elementem rzeczywistości, żeby nam zagrozić, i okaże się, że dla nas też nie ma tego prawa azylu. Przecież to nie jest tak, że prawa dotyczą tylko jednej kategorii ludzi, podludzi.
W momencie, kiedy dzielimy ludzi na tych, którzy mają prawo do bezpieczeństwa i tych, którzy nie mają takiego prawa, tych, którzy mogą żyć i tych, którzy nie mogą żyć, w tym momencie już przejmujemy absolutnie faszystowską agendę, a doświadczenie zarówno historii, jak i współczesności, doświadczenie polityczne właśnie, pokazuje, że żadna polityka liberalno-demokratyczna nie wygrała z faszyzmem w taki sposób, że przejmowała jego agendę. To się po prostu nie udaje. Także już abstrahując od tego, jak niemoralne to jest, jak podłe to jest, jak groźne to jest dla naszej tkanki moralnej, dla naszego poczucia człowieczeństwa, to jest to po prostu politycznie beznadziejnie głupie i krótkowzroczne. Jeżeli chodzi o zwycięstwo wyborcze, to muszę powiedzieć, że te 25% osób, które poszły do wyborów wyjątkowo, w jakimś takim uniesieniu i nadziei, że polityka może być inna, nie pójdą już do wyborów. Oczywiście nie zagłosują na PiS, część z nich może zagłosuje na Konfederację, bo akurat ten wirus roznosi się szybko, ale największa z nich część nie pójdzie do wyborów. I wynik tych wyborów już nie będzie taki jak tego pięknego dnia 15 października 2023 roku. Ale niezależnie od tego, jak właśnie politycznie to analizujemy, bo jak mówię, jest to kryzys polityczny, więc myślę, że trzeba patrzeć na niego również z punktu widzenia politycznego. Politycznej skuteczności, politycznej przyzwoitości, politycznej koherencji. Niezależnie od tego, to kiedy robiliśmy nasz film, chodziło nam o to, żeby pokazać, że każdy jest człowiekiem, że niezależnie od tego, jakie są ruchy geopolityczne, niezależnie od tego, jakie są ideologie, niezależnie od tego, jakie są agendy właśnie takich czy innych władz czy krajów, to każdy z nas jest człowiekiem, takim samym człowiekiem, który stoi przed wyborem, który cierpi, marzy, śmieje się, cieszy, kocha i który ma prawo do godnego, bezpiecznego życia. To było przemówienie Agnieszki Holland na proteście przeciwko tej polityce. Ponieważ są media, to chciałbym, może ktoś to zobaczy w waszych redakcjach, to chciałbym powiedzieć taką jedną rzecz. Pamiętacie, w Stanach Trumpa wystąpienie przerwano, transmisję przerwano, ponieważ łgał jak pies. Ja chcę wam powiedzieć, że kiedy Kosiniak-Kamysz, Donald Tusk też, Sienkiewicz, wszyscy z tego rządu opowiadają o hordach agresywnych ludzi na granicy, to niekoniecznie trzeba wyłączać im mikrofony i kamery. Nie o to proszę. Ale może sumienie albo zawodowa rzetelność będą w stanie spowodować jedno pytanie. Panie wicepremierze, agresja nielegalnych migrantów, jak pan ich nazywa, w Polsce jest przestępstwem ściganym polskim prawem. Proszę pokazać mi jeden przypadek człowieka ujętego na gorącym uczynku i postawionego przed sądem albo przed prokuratorem. Jeśli pan tego nie robi, to znaczy, że pan łże w żywe oczy. Skutki społeczne tego, o tym mówi Agnieszka, wszyscy o tym mówią. Są znane. Ale dziennikarz nie powinien pozwolić na łgarstwa. Bez komentarza, bez kontry i tak dalej. A świadkami jesteśmy tego bez przerwy, każdego dnia, codziennie. I wy, ludzie mediów, w tym niestety uczestniczycie. Wiem, że to jest wyjątkowo niepolityczne skarżyć się na media, ale ja już nie mam politycznych ambicji. Więc apeluję do waszej rzetelności, zawodowej rzetelności. Nie wolno pozwalać na łgarstwa. Niech któryś z panów i pani redaktorek się wreszcie przygotuje, pozna dane tego niebywałego zagrożenia i spróbuje zadawać pytania choćby o to, o czym Agnieszka mówiła. Która do cholery wojna jest dla państwa polityków ważniejsza? Ta z Łukaszenką i Putinem w tle, czy może ta z Kaczyńskim? Bo póki co wykonujecie na tej wojnie puste ruchy, a koszty są krwawe, giną ludzie.
Dziękuję. Ja chciałam powiedzieć jeszcze, jest to długi dokument dość, więc nie wiem, czy mi się go uda przeczytać, ale wczoraj zapoznałam się z oświadczeniem, poczekajcie, muszę zmienić okulary niestety. Czekaj, przytrzymaj. Głośniej. Zaraz. Zaraz. Najpierw okulary, potem głos. Spoko. Bo teraz dobrze widzę z daleka, natomiast nie mogę czytać bez okularów, jest to nieprzyjemne. To ja bym zadać taki... A nie, schowałem. Panie reżyser, możemy troszeczkę poprosić? Zaraz. Aga, podejdź tutaj troszkę bliżej, bo to się lepiej widzi. Bo może na tle... Właśnie... Może ktoś inny coś powie? Konfederacja Ambasadorów, organizacji, która przez te 8 lat właśnie próbowała ratować polską politykę zagraniczną i część z tych członków tej konfederacji, jak rozumiem, jest dzisiaj w służbach dyplomatycznych. Jest to list do prezydenta Dudy. W ostatnich miesiącach prezydent Andrzej Duda zaskakująco dużo czasu poświęcił działalności konferencji ambasadorów RP. Przyczyną było zapewne to i tak dalej. Ostatnio w swoim orędziu wygłoszonym w Sejmie 16.10, odnosząc się do sytuacji na pograniczu polsko-białoruskim, zarzucił konferencji ambasadorów RP, że jako zbrodnię przeciw ludzkości kwalifikujemy obronę granic Rzeczypospolitej oraz że nawołujemy funkcjonariuszy, aby odmawiali wykonywania rozkazów podczas obrony granicy Rzeczypospolitej Unii Europejskiej. Prezydent Duda w wielu akapitach swojego orędzia ostrość oceny miał przygotowaną afiliacją polityczną itd. Podczas rządów PiS-u kilkakrotnie zajmowaliśmy stanowisko w sprawie sytuacji na pograniczu polsko-białoruskim, zwłaszcza 6.10.21, 3.11.21 i 15.05.22. Podkreślaliśmy przy tym, że obrona bezpieczeństwa granic jest niepodważalnym zadaniem rządu. Imputowanie nam, że obronę granicy traktujemy jako zbrodnię przeciw ludzkości, jest obraźliwym nadużyciem. Odnosiliśmy się bowiem do metody obrony granicy zastosowanej przez ówczesny rząd. Zaczęto wówczas stosować zabronione pushbacki, uciekinierów maltretowano na granicy niekończącym się przepychaniem, cierpieli i umierali z wyczerpania, pragnienia i głodu w puszczy i moczarach na terytorium Polski. Odwołaliśmy się przy tym do solidnie udokumentowanych raportów Grupy Granica, w których zasadnie określono sytuację na pograniczu polsko-białoruskim jako katastrofę humanitarną. W okresie rządów PiS-u potwierdzono tylko po polskiej stronie granicy około 60 zgonów. W tym kontekście wskazywaliśmy na niebezpieczeństwo, że powyższe praktyki zaczynają spełniać znamiona zbrodni przeciw ludzkości. Ta kategoria zbrodni międzynarodowej, sprecyzowana w statucie Międzynarodowego Trybunału Karnego, którego stroną jest Polska, obejmuje również stosowanie tortur, rozumianych jako celowe zadawanie dotkliwego bólu lub cierpienia fizycznego bądź psychicznego jakiejkolwiek osobie będącej pod opieką lub pod kontrolą danego państwa oraz inne nieludzkie czyny polegające na celowym powodowaniu ogromnych cierpień i poważnych uszkodzeń ciała lub zdrowia psychicznego lub fizycznego. Bardzo zachęcamy prezydenta Dudę i jego urzędników do lektury raportów Grupy Granica i do głębszej refleksji nad tym, czym ówczesne praktyki nie przekroczyły cienkiej, hańbiącej linii. Więc proszę Państwa, ja bardzo Was zachęcam i zachęcam również rządzących do przeczytania ostatnich raportów Grupy Granica, równie dobrze udokumentowanych i solidnych, z czerwca, lipca obecnego roku i znajdziemy tam wszystkie te opisy wszystkich tych zdarzeń, pushbacków, tortur, prześladowania, narażania na utratę zdrowia i życia, dokonywanych tym razem pod egidą i z zachętą obecnego rządu przez, niestety, i bardzo mnie to boli, funkcjonariuszy mundurowych naszego państwa. Może jeszcze jedno, chciałam powiedzieć. Agnieszko, ja Ci bardzo dziękuję i chciałam tylko jeden komentarz zrobić, że prawo, które właśnie ustanowiono na granicy, ten kawałek terenu, który jest trudny do wejścia dla mediów, bo potrzeba jakichś zezwoleń, trudny, niemożliwy dla wejścia większości osób, które starają się ratować życie i jednocześnie te prawo, które zezwala już na użycie broni, to się trochę wiąże. Z jednej strony mamy prawo, które odgradza
część naszego terytorium, więc nie możemy patrzeć na ręce i co się tam dzieje. Z drugiej strony prawo, które zezwala na bezprawie tak naprawdę, bo zabieranie komuś zdrowia i życia i nawet żadne procedury nie istnieją w tej chwili, które mogłyby te osoby chronić, po prostu chronić ich życie i ich zdrowie jako innych ludzi, którzy są na naszym terenie, na terenie Polski. Więc taki mamy stan rzeczy dzisiaj i teraz mamy mieć stan jeszcze gorszy, czyli osoby, które przeszły, mają nie mieć prawo do poproszenia zgodnie z prawem międzynarodowym o ochronę międzynarodową. Jest to niewyobrażalne. Chciałabym zachęcić media również, żeby poczytały sobie komentarze pod artykułami dotyczącymi granicy, na przykład na portalu Gazety Wyborczej. Jest to bardzo przygnębiająca lektura. Gazety Wyborczej, powtarzam, nie wiem, Do Rzeczy, czy Gazeta Polska, czy coś w tym rodzaju. Pod niewinnym, rzeczowym, takim faktograficznym artykułem dotyczącym sytuacji na Morzu Śródziemnym, jeśli chodzi o kryzys humanitarny, 90 czy 80% wpisów jest strzelać, topić, aresztować aktywistów, strzelać, topić. To znaczy mentalnie ogromna część nas tutaj godzi się na to, że jesteśmy na wojnie i że trzeba zabijać tych wrogów, a ci wrogowie to są ludzie o innym kolorze skóry. To się stało w ciągu ostatnich paru lat. Oskarżałam o to PiS i niestety muszę oskarżać o to samo, a może właśnie jeszcze o gorsze pomysły obecne demokratyczne władze, na których głosowałam, i minister kultury, były, bo jest europosłem w tej chwili, obraża i lży aktywistów, ludzi, którzy przez te 8 lat byli w pierwszym szeregu, żeby wypełniać obowiązek, którego on przecież nie wypełniał. W tej Wracamy sprawie. do studia. O kolejnym opowie nam o... Tak, wracamy do studia. Tutaj Kamil Syler, też w przeddzień urlopu, ale gdy podjęliśmy decyzję o tym, żeby realizować ten program, Kamil bez wahania powiedział, że tak. Dzisiaj jeszcze przygotowuje się do wyjazdu. Dlatego tylko przejdźmy jeszcze do tego, o czym powiedziała Agnieszka Holland. Wielki żal i też poważne oskarżenia, tak? I jeżeli chodzi o tę politykę migracyjną i o to, jak daleko idą rządzący, też tutaj Agnieszka Holland zapewne też wspominała to, o czym mówił Bartłomiej Sienkiewicz, bodajże w studiu Polsatu, mówiąc o aktywistach, o odklejeńcach, właśnie nadając po prostu taki ton tej narracji w sprawie pogranicza, zohydzający też nas, czego skutki widzieliśmy. To było wczoraj? W niedzielę auto Kasi Mazurkiewicz-Bylok z Podlaskiego Ochotniczego Pogotowia Humanitarnego podczas interwencji humanitarnej zgłoszonej Straży Granicznej zostało zniszczone, przebite opony, spuszczone powietrze, auto spryskane gazem, a obok ciężarówka z żołnierzami, którzy w momencie, kiedy Kasia wzywała żandarmerię wojskową, policję, uciekali do lasu. Później próbowali tą ciężarówką również uciec. Zostali zablokowani przez członków Podlaskiego Ochotniczego Pogotowia Humanitarnego. Na miejsce przyjechała żandarmeria wojskowa, ale podejrzenie o to zniszczenie auta pada na tych żołnierzy, którzy byli w tym miejscu. I takie są właśnie efekty tego szczucia. Kamilu, jak Ty możesz jeszcze na koniec tego naszego spotkania z Tobą podsumować to, co widzimy w Warszawie, co słyszymy, to, o czym powiedziała Agnieszka Holland?
No Agnieszka jest naszym najmocniejszym chyba głosem w tej chwili i osobą, za którą idzie duży prestiż i taka uwaga po prostu medialna. Więc bardzo, bardzo fajnie, że ją mamy. Bardzo jej dziękuję. Agnieszka mówi te rzeczy, o których my mówimy, tylko mówi to właśnie mocniej. Ma taką możliwość. Zawsze jest... Znaczy mnie zawsze tak ujmuje właśnie to, jak ona jest przekonana, jak ona jest niezachwiana w tych swoich poglądach. Wiele osób się już zachwiało, polityków, różnych osób, wiele osób odeszło od nas, utraciliśmy dużo mediów, utraciliśmy dużą część społeczeństwa, jeżeli chodzi o wsparcie, a ona po prostu ciągle jest. I właśnie mówi w taki bardzo mocny sposób. Ja chciałem taką jedną rzecz powiedzieć, bo mi się wydawało mi się do pewnego momentu, nie wiem, czy to jest jakaś bzdura totalna, czy nie, że kiedyś po prostu do nas ktoś tutaj przyjedzie z rządzących, jakiś wiceminister, ktoś tam, nie wiem, delegowany, poprosi nas o to, żebyśmy odłożyli komórki na bok i nie nagrywali rozmowy i powie nam, słuchajcie, to wszystko dzieje się dlatego, że my musimy mieć swojego prezydenta. To jest cena, którą my w tej chwili i wy musicie zapłacić za to, że za jakiś czas znajdzie się w Pałacu Prezydenckim nasz człowiek, ruszą ustawy, ruszy to wszystko, czego oczekiwaliście, ta cała reforma, ta cała zmiana, będziemy krajem otwartym, dobrze rządzonym, demokratycznym w pełni i tak dalej. I tak, wytrzymajcie jeszcze parę miesięcy, dołóżcie rękę do tego, żeby ta wygrana była. Ale tak się nie zdarzyło i chyba się nie zdarzy, bo wydaje mi się, że to już za daleko poszło. W tej chwili wycofanie się z tej narracji jest naprawdę trudne. W ogłoszonej niedawno strategii migracyjnej wiceministra Duszczyka, no bo tak chyba trzeba mówić, to jest jego dzieło, nie znalazły się takie rzeczy, których myśmy oczekiwali. Jest totalna nierównowaga w tej strategii. Nie ma mowy w tym sensie, że nie ma mowy o tym, na przykład jak się ma dostosować do uchodźców czy migrantów. Ta część społeczna, nasza, my, jak my się mamy dostosować, jak będziemy edukowani i tak dalej. I w związku z tym to chyba nie jest tak, że ktoś przyjedzie i powie trzymajcie się, poczekajcie i będzie lepiej. I chyba nie będzie lepiej, nie jest to przewidziane w strategii, która była pisana na 25 do 30 roku, czyli najbliższe 5 lat. A w tej chwili jest tak, że narrację przejęły osoby właśnie, o których mówiła Agnieszka, media prawicowe i tak dalej. Ja wczoraj też pisałem na moim profilu na Facebooku o tym właśnie, o profilu Stop Lewactwu w Polsce, i takie osoby przejęły narrację w tej chwili i tak naprawdę nie tylko przejęły, ale mają też może nie wsparcie, ale po prostu milczenie ze strony rządzących. Ja sobie nie wyobrażam tego, żeby doszło do jakiejś dużej zmiany. Po prostu tak będzie i chyba to jest, no, nie mogę z siebie wykrzesać optymizmu na koniec, ponieważ wszystko idzie w złą stronę. Rozumiem argumenty każdej ze stron, natomiast nie przyjmuję do wiadomości tego, że na granicy polsko-białoruskiej będzie tak jak było, albo nawet jeszcze gorzej i że będziemy dławić migrację poprzez znęcanie się po prostu fizyczne, psychiczne nad ofiarami przemytu, a nie nad przemytnikami czy politykami białoruskimi. Po prostu to już poszło za daleko, tego się chyba cofnąć nie da, to jest w tej chwili już główne paliwo. Wydawało się to niemożliwe, wydawało się, że temat się wypalił, ale jednak temat migracji jest w tej chwili głównym paliwem, którym się wybory wygrywa albo nie i to widać też w wyborach amerykańskich. Także ja tutaj, żegnając się po prostu i dziękując Ci za możliwość pojawienia się w programie. Ja dziękuję, Kamilu, to ja dziękuję Ci z całego serca w ogóle. Pozdrawiam serdecznie tych wszystkich, którzy są na tym
proteście, Agnieszce Holland, której też dziękowałeś. To jest niesamowite. Zobaczcie, tam jest garstka ludzi, nas jest garstka i przed ekranami, zarówno na stronie Obywateli RP, podczas tej naszej transmisji, ale tutaj gdzieś stoimy i to, że Agnieszka Holland, no osoba, która mogłaby już do końca życia nic nie robić, bo tak wiele zrobiła, jeżeli chodzi o kino, o sztukę, też i o takie postawy obywatelskie, że naprawdę mogłaby już spokojnie odpoczywać, a przychodzi, jest z nami i to jest jeden z niewielu takich mocnych głosów, tak jak też Kamilu to podkreślałeś, który przypomina, że tutaj tak naprawdę, że człowiek znaczy człowiek, że niezależnie od całej tej polityki, na końcu w tym lesie jest człowiek. Czy on ma takie, czy inne intencje, czy jest z tego, czy z innego kraju, czy ma takie, czy inne wyznanie, to jest człowiek, który jak każdy wymaga zaopiekowania i poddania procedurom. I te procedury są właśnie od tego, żeby później zadecydować, co z tym człowiekiem robimy. Czy go deportujemy do jego bezpiecznego kraju, jeżeli się to potwierdzi, a może dajemy mu ochronę, bo ucieka przed wojną. I do uciekania przed wojną, nawet w sposób nielegalny, no te konwencje genewskie, zapisy przypominają, że priorytetem jest chronienie własnego życia. Jeżeli mamy chronić własne życie w obliczu zagrożenia, możemy uciekać, gdzie pieprz rośnie, przez każdy mur, przez każde zasieki. Oczywiście później poddać się należy tym procedurom azylowym, które Donald Tusk chce tutaj na pograniczu zawiesić. I ten protest jest właśnie przeciwko temu. Daleko ta władza poszła. Ta ustawa o strzelaniu, o tym, że jeżeli nawet gdzieś zostanie oddany strzał poza protokołem, poza prawem, no to temu, który strzelał, nic nie grozi. To już był, Kamil, taki wyraźny sygnał, że idziemy naprzód, na nic nie patrzymy, taranem i jedziemy po ludziach. Tak, to jest te parę osób, które widzimy na proteście, plus ta garstka na granicy. My mówimy ciągle to samo. Polska ma być do cholery jasnej państwem prawa. Kropka. Ma być państwem prawa. Nie jest, a przynajmniej nie do końca jest. Nie zgadzamy się na takie jakieś tutaj zgniłe kompromisy. Ma być prawo i tyle. I to nie jest jakiś wielki wymóg obywatelski. Ja tego oczekuję od mojego państwa. Ja się nie chcę za to państwo wstydzić przez kolejne lata, a wygląda na to, że będę się wstydził. Także to jest, to jakby tutaj mogę podsumować i też i podziękować też uczestnikom tej demonstracji, bo rzeczywiście to są osoby, które rzucają wszystko jak trzeba i są. Jest ich bardzo mało, coraz mniej. Być może drażnią opinię publiczną, być może drażnią rządzących, być może drażnią media też. No widzimy tam, ale zobaczcie, mikrofon Radia Tok FM, które to radio zawsze stara się też jakoś relacjonować, przypominać o sytuacji na granicy. Pewnie też dziennikarzy obywatelskich, był z nami też Maciek Piasecki, ale nie widzę tam gdzieś przemykających operatorów z TVN-u, czy z Polsatu, czy z TVP. Zobaczymy, jakie informacje będą. Szukałem informacji o tym ataku na auto ratowników humanitarnych. Gazeta Wyborcza to opisała. Ale gdzieś inne media, czy donosiły o zniszczeniu auta ratowników humanitarnych, którzy szukali osób, które wymagały tej pomocy na bagnach i to poszukiwanie było zgłoszone Straży Granicznej, czy media o tym mówiły? Niespecjalnie. Nie chcemy widzieć takich zdjęć. A to zdjęcie, które trzyma zamaskowana Maria Książak, która też jest ciągana po sądach za swoją działalność aktywistyczną, tamto zdjęcie Agnieszki Sadowskiej pokazujące pogrzeb nienarodzonego dziecka, Kurdyjki, która poroniła w trakcie tej wędrówki przez pogranicze, a później sama zmarła w szpitalu w Hajnówce. I to niech będzie naszym wyrzutem sumienia, że tak właśnie niestety się dzieje w Polsce. Działo się w Polsce pisowskiej, dzieje się w Polsce też zarządzanej przez Donalda Tuska. O, jest Polsat. Dziękujemy, że Polsat się pojawił. Trzeba też to odnotować i liczymy, że ten przekaz też, który teraz wygłasza na pewno przed tą kamerą Agnieszka Holland, pojawi się w waszych wydarzeniach. Pojawi się. Zapraszajcie Agnieszkę Holland, zapraszajcie ludzi
też którzy są tutaj na granicy. Zapraszajcie Kamila Sellera. Niech ten głos też wybrzmi w tej dyskusji o tej nowej polityce migracyjnej Donalda Tuska i Macieja Duszczyka. Kamilu, dziękuję Ci, udanego urlopu. Dziękuję bardzo. Też dziękuję bardzo obywatelom RP za możliwość skorzystania z Waszej relacji. Zapraszam też wszystkich tych, którzy chcą śledzić, co dalej się dzieje w Warszawie podczas tego protestu, na stronę Obywateli RP. Tam znajdziecie te relacje, a my dzisiejszy program kończymy apelem do premiera Donalda Tuska. Trzymaj się, Kamilu. Dziękuję, cześć. Moją jedyną motywacją do tego, żeby głosowałem na ten rząd, było to, że posiadając wiedzę historyczną na temat procesów, które zachodzą w systemach autorytarnych i takich, które dążą do totalitarnych rozwiązań, po tym, co wydarzyło się tutaj przy tej granicy, wiedziałem, że następne w kolejności są już tylko obozy koncentracyjne. Mamy baraki dla imigrantów. W Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Sztuthofie mamy dużo baraków zbudowanych tu przez Niemców. Należy im założyć chipy tak jak się pieskom zakłada, a tańsze jest oczywiście numery na lewej ręce wytatuować i wtedy łatwo się ich znajdzie. Czyli Polska będzie śmietnikiem, tak jak do nas przewozili tiry niepotrzebnych u siebie odpadów. Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite.pl/Czaban robi raban. Ten kanał możesz wspierać na portalach subpi.pl i Buy Coffee. Szczegóły w opisie filmu. Aktualne wiadomości z pogranicza polsko-białoruskiego, reportaże i rozmowy znajdziesz na stronie czabanrobiraban.pl. Powstała dzięki wsparciu programu grantowego Media Lokalne na rzecz Demokracji Journalism Fund Europe. Napisy do materiałów wideo na kanale Czaban robi raban tworzy Fundacja Technologii dla Ludzi. Dziękuję za wsparcie Joannie Klimowicz, Małgorzacie Rycharskiej i Fundacji Wolno Nam. Oprawę muzyczną moich reportaży zapewnia Studio Soho Film i Multimedia z Poznania. Twórca kanału Czaban robi raban, nagrodzony diamentem Patronite i wyróżnieniem Fundacji Polkul. Piotr Czaban, dziennikarz, obywatel roku 2023. Tytuł przyznany przez Towarzystwo Dziennikarskie za odwagę, wytrwałość i bezkompromisowość. Piotr Czaban, nominowany do Pióra Nadziei Amnesty International. Honorowym patronem kanału Czaban robi raban jest Piotr Nagłowski. Emil Hakim al-Sam Marraj. Do grona moich patronów należą Małgorzata Wróblewska, Kacper Gontar, Anna Machcewicz, Małgorzata Maj, Leleks 200, Małgorzata Grzankowska, Barbara Majewska, Sebastian Iwaniec, Grzegorz Paprzycki, Krzysztof Dziedzic, Adam, Zofia Malcher, Julia Missala, Zbigniew Sadowski, Witold Ściślak, Katarzyna Szymielewicz, Małgorzata Sajkiewicz-Kręt, Jan Kaliszewski, Jarosław Magielski, Iza Tarasewicz, Katarzyna Woch, Ewa Jeronim, Basia Esz, Małgorzata Pietrowska, Wawrzyniec Mąkinia, Anna Guzek, Olga Hajda, Darek Mickiewicz, Ruslan, Katarzyna Mitros, Krystyna Kilde, Małgorzata Szczecina, Beata Just, Krzysztof Jania, Weronika Szawara, Joanna Barszczewska, Adam, Anna Domanowska, Katarzyna Zaręba-Niedźwiecka, Jakub Górnicki, Grażyna Przybyszewska, Iwanka Sudek, Katarzyna Szastok, Klara Półmrok, Ewa J.P., Małgorzata Maj, Julita Białobłocka, Robert Gola,
Gabriela Wiktorowicz, Danuta Dowiat, Lelek z 200, Karolina Baca-Pogorzelska, Barbara Joanna Mrozińska-Badura, Mateusz Wojak, Patrice Senekal, Paweł Pacyński, Beata Piechocińska, Maciej Reputakowski-Madej, Arwo Pole, Jerzy Machnikowski, Miszka Otlowski, Małgorzata Staszewska, Barbara Pomorska, Małgorzata Kłoszewska, Anna Smenda, Karol Stańczyk, Agnieszka Wrzaskowska, Majka Duczko, Dariusz Cygert, Adam Myk, Ewa Szczepankiewicz, Teresa Fulbiszewska, Beata Walatek, Wiesława Grecka, Agnieszka Kurzyńska, Paweł Smater, Janusz Bójko, Małgorzata Kundzicz, Urszula Keczma, Anna Langowska, Marek Durski, Andrzej Dunej, Anna Dormajer, Katarzyna Frejlichowska, Beata Sujka, Tomasz Zduński, Andrzej Marszałek, Alina Geniusz-Siuchnińska, Jacek Czernik, Krzysztof Dziedzic, Katarzyna Dąbek, Adam Drabent, Maciej Śliwa, Marzena Potepa, Jolanta Tomczak, Lucyna Kielmińska, Jadwiga Jędryjas, Agnieszka Będkowska, Anna Pasikowska, Marcin Pankał, Anita Poddębniak, Antoni Komasa-Lazarkiewicz, Piotr Szyndlarewicz, Bożena Nowak, Joanna Niebieszczańska, Ania Pieńkowska, Krzysztof Biniarz, Błażej Marciniak, Jolanta Malinowska, Dariusz Dudojć, Anna Kopydlowska, Krystyna Kozioł, Helena Szlezak, Darek Łankowski, Jacek i Anna Czernuszenko, Marta Springer, Ewa Łabus, Wioletta Chrost, Alina Bilińska-Solarz, Dariusz Pypłacz, Maciej Żurek, Genowefa Nowak, Maria Szyszko, Hanna Kotowska, Jakub Bielikowski, Joanna Tyszczuk, Dorota Lubiewska, Olga Łojewska, ABCD, Bogna Badowiec, Anna Mrowiec, Joanna Karbowska-Bebel, Aleksandra Bolczyk-Szepchert, Marlena Fatyga, Agata Drummond, Basia Madej, Katarzyna Więciorek, Aleksandra Lipowska, Marcin Pyrzyk, Ewa Tarasewicz, Bartosz Romanek, Maciej Handzlewicz-Wacławek, Gosia Adamczyk, Agnieszka Wolska, Iwona Skoneczna, Agnieszka Grondas, Wioletta Wojtasiak, Aga Lys, Adhina Jędrzejczyk, Kasia Kruszewska, Marta Sikora, Magdalena Babral, Tomasz Białecki, Beata Andrysiak, Paweł Podkościelny, Dariusz Grochal, Hubert Zadrożny, Krystyna Ostrowska-Cichocka, Katarzyna Pasek, Ola Okońska, Agata Solikowska-Dejena, Dorota Gabała, Agnieszka Laska, Ania Rabczyńska, Monika Uziębło, Małgorzata Majewska, Anna Mazan, Ludmiła Śliwieńska, Andrzej Klos, Wiola Hitro, Maciej Jasiuczenia, Ewa Schmidt-Mendoza, Marita Adamska, Anna Oryńska, Tomasz Czech, Karolina Górecka, Magda Zielińska, Wojtek Buczyński, Joanna Przewłocka, Kryśka Zdziechowska, Magda i Marek z Torunia, Katarzyna Mielec, Agnieszka R. Jobda, Wojtek Trzciński, Michał Słowik, Justyna Rochon, Iza Brodnicka, Magda Górak, Anita Głowińska, Agata Bonenberg, Gosia Drost, Katarzyna Szatyłowicz, Magdalena Klemensowicz, Marta Wieszczycka i Ewa Wdowiak. Na portalach Buy Coffee i Subpi.pl w ostatnim czasie wsparli mnie Sebastian Cieśla, Wawrzyniec Mąkinia i Ewa Schmidt-Mendoza. Jesteście częścią redakcji Czaban robi raban. Do usłyszenia i do zobaczenia.